Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente y bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 20 di maart, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Team Telearuba ta na Hulanda y ta comparti cu nos tur e detayenan di e Aruba Investment Summit 2024 cu lo tuma lugar den e siguiente dianan cuminsando cu un recepcion na Arubahuis relaciona cu e dia di Himno y Bandera di Aruba. Ademas, Secretario di Estado Alexander van Huffelen y su delegacion ta na Aruba y a reuni cu Prome Minister di Aruba caminda a trata diferente topiconan importante relaciona cu Aruba. Tambe, Aruba Innovation Summit 2024 cu e tema Evolve a enfoca riba e tecnologia di futuro caminda inteligencia artificial a domina como e tema principal di e charlanan. Ademas, Dòkter Chris Franca, spesialista den malesa di tripa, ta kompartí informashonnan importante pa loke ta trata e síntomanan di e malesa i kon pa rekonosé nan. I den internashonal, un korte na Barcelona a dikta ku e eks-futbolista brasileño Dani Alves por ser lagá den libertat kondishonal for di prizon riba fiansa di un mion euro despues di su kondena luna pasá pa agreshon seksual. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Nos kolega Andrew Vrolijk ta na Hulanda aktualmente pa kubri e Aruba Investment Summit 2024. Na su yegada awe a tuma lugar e resepshon di Arubahuis, esaki relashoná ku e selebrashon di Dia di Himno i Bandera. Adelante Andrew ku e siguiente informe. Y televidente feliz anochi, nos ta aki mes na Hulanda caminda cu nos ta na Kasteel Wittenburg caminda cu awe ta tumando e recepcion di Arubadag y pa ke dia djawe nos a hiba un entrevista cu señor Adi Thijssen, Minister Plenipotenciario di Aruba aki mes na Hulanda. Na e pueblo di Aruba un biaha mas pa bien di nos dia di himno y bandera, tabata diesocho di maart, awe ta dia binti, nos ta celebr'e awe den e forma, awe nos ta cunsa cu e receptie, manera bo sa tur aña, e ta un receptie ku nos ta organisá, manera mayoria di embahada ta hasié tambe. Anto nos ke invitá nan pa bin serka nos pa selebrá i splika nan kiko nos ta hasiendo aki nan i kon nos relashonnan ta ku otro, e importansia pa ta tin e konekshon ku nan tambe i kiko nos por sigui hasi huntu. Bo komprende? Anto mi ta hopi kontento ku a bin hopi hende. Vanself nos ta invitá tambe nos. Nos mesun hendenan tambe ku ta importante pa nos akinan na Hulanda. Dus ami ta wak ta un awor si bo wak bon e resepsie aki ta eksitoso, bo ta wak kaba kuantu di e hendenan ku nos a invitá a bin. Tin embahadornan ku no por a bin pero nan a manda tòg hendenan di nan embahada. Mi ta wak tin burgemeesternan ku mi a wak ku ta aanwezig. Mi a wak tambe nos hendenan, studentenan, sierto hende komersiante i nos tin tambe e minister di Economische Zaken, cual ta señor Geoffrey Wever. Pasobra mañana e ta bay tin su Aruba Investment Summit, cual cu bo ta mustra tambe con Aruba, Cas di Aruba, Gabinete di Aruba ta traha hunto cu nos ministerionan na Aruba. Dus ain bo bisa bo, e ta un dia hopi bunita pa nos, hopi importante pa nos y mi ker a gradici di biaha e staff y personal tambe di Gabinete di Aruba cu Nan ta nan yuda pa organisá esaki, anto nos ta hopi kontento p'esei. 21 di aprel, Arubadag. Sí, nos ta hopi kontento tambe, m'a menshoné, 21 di aprel nos tin Arubadag. Nos no a logra pa organis'é den mart, manera semper nos ta organis'é e djalomingo despues mayoria biaha, despues di himno di bandera na Aruba, nos ta organis'é na Hulanda. E Arubadag mes. Anto, pero awe e ta bin di dia 21 di april, mi ta hopi contento, e ta den un foro, nos ta den un comision, anto e comision nos a nos nos a a acerca dos expertonan Rubiano, un di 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 Corsou, Rubiano tambe, pero mi ta kere di Corsou, famianan di Corsou tambe mi ta kere, pero nan ta hendenan experto riba e tereno di entertainment. Mi ta kere bo mester conoce Anthony. Anthony Arends, anto e otro ta Bjorn. Hunto cu Kabinet di Aruba nos a organisa e ora Arubadag. Anto te awor ta bayendo bon, tin un bon proceso. Y nos ta spera cu hopi hende lo bin, hopi Arubiano lo bin, pa nos enjoy, despues di tanto aña, pa nos enjoy Aruba Dag atrobe, manera semper nos a haci. Si bo wak bon, e parti aki ta mas e parti cu nos ta, mas e parti di e relacionnan cu nos por tin den e parti politico, e parti tambe economico pa business. Anto e Aruba Dag mes ta mas un celebracion di pueblo. Unda nos ta fiesta, e muziek erbij, e baile, comimento. Bo sa con e ta, mi ta kere bo tambe sa di dje. Pesey, ami ta hopi contento, e aña aki e cosa bon, e ta bay sigui bon. Aña pasa tabata un aña bon tambe, pero e ta mas cu nos tabata sembra. E aña aki nos ta cosecha. E aña aki bo ta wak tur e frutonan di e proyectonan, e actividadnan cu nos ta bay haci. Dus, mi ta hopi contento pesey. Y tambe presente aki nos tin Minister di Economia, señor Geoffrey Wever, caminda ta presente pa loke ta trata pa Aruba Investment Summit, pero tambe durante e recepcion a hiba palabra y ta como lo siguiente. Contento di ta aki, nos ta parti di e programa cu awe nos lo bin na e recepcion cu GFMIN Arie Thijssen a organisa pa e embahada cu ta na Den Haag, na Hulanda, dus di otro paisnan y amigonan di Aruba. Y ja, contento di por ta aki nan, pa mi por duna un speech cortico, splica nan cu nos ta aki nan tambe pa e promote e Aruba Investment Summit cu ta bay tuma luga mañan. Y tambe pa por mingle cu e amigonan di Aruba aki nan na Hulanda, pa, ja, pa traha relacion, scucha kico ta interes cu Aruba, splica kico Aruba tin pa ofrece. Y mi kier ta parti importante cu nos como gobernante, mester promote Aruba unda cu nos ta bay. Y mi kier Hulanda ta naturalmente nos partner strategico, ta nos den un reino, osea tambe nos a bin Hulanda pa mustra e inversionista hulandes cu Aruba tin pa ofrece como pais di inversion. Y simplemente anochi ta importante pa pa topa tambe, por ehempel, representantenan di departamentonan hulandes, esnan cu nos ta deal cu nan den negociacion cu Hulanda, TAW, TWO, hendenan cu ta yudando nos cu diferente proyecto y hendenan cu generalmente ta interesa den Aruba, ta bon pa nos mantene contacto cu nan, tin señor Andy Lee, por ehempel, di Raad van State, tin otro representantenan di Corsou y ja, mi ta kere ta importante pa nos traha riba relaties y contento di ta aki pa por representa Aruba. Nos schedule ta full yen. Nos ayera cu nos a sali for di Aruba, nos a topa cu staatssecretaris Van Huffelen, m'a haya chance pa papia un rato cu ne tambe, ja, fin di februari, hunto cu minister-president y cu gevolmachtigde minister, nos tabata den reunion cu staatssecretaris na Hulanda over di refinanciamento di debe y nos por combersa un rato, pero ja, ami mester bin Hulanda y tin su reunion na Aruba y ja, manera cu nos a yega awe, nos a bay prome reunion na un compania cu yama Priva, cu ta un compania cu ta traha aplicacion pa agricultura moderno. Dus tecnologia na cas, tecnologia cu ta scapa awa, coriente, pa yuda nos den realisa e pilar economico di agricultura comercial. Nos a baha avion bay di biaha, sinta cu nan, papia cu nan, aki cu oportunidad nan, y ta un bon reunion. Despues bin back Den Haag, prepara pa bin anochi na e recepcion aki di Aruba Huis. Sigur, mañan por sigui den sintonia di Telaruba, pasobra nos bay tin un transmision bibo directo aki mes for di Hulanda pa loke ta trata Aruba Investment Summit, pero esaki ta tur informacion cu nos tin den Telenoticia pa anochi. Sigur, sintonisa Telenoticia mañan, pasobra nos bay tin mucho mas informacion, loke ta trata e viahe aki na Hulanda hunto cu Minister di Economia, señor Geoffrey Wever, cu ta bay conta nos mucho mas di loke ta trata e dianan nos dilanti. Ami ta Andrew Vrolijk pa Telenoticia. Back Aruba. Diaranson mainta 20 di maart, Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a reuni cu Secretario di Estado Alexander van Huffelen y su delegacion. Awe ta e prome dia di varios reunion cu tin plania entre Secretario van Huffelen y diferente departamento di gobierno di Aruba. Prome Minister ta elabora. Awe nos tin bishita di Secretario di Estado Alexander van Huffelen y su delegacion y awe a caba nos a reuni riba diferente tema y ainda tin e resto di dia pa reuni. Nos a atende awe, el a haya un presentacion di Departamento di Impuesto hunto cu Minister di Finanzas, riba kico tur Departamento di Impuesto ta haciendo, of den cuadro di landspakket, palabracion cu Hulanda. E ta un bon presentacion, den cual e Belastingdienst a splica, of Departamento di Impuesto a splica kico tur nan ta avansando con nan a elimina practicamente tur atraso cu nan tabata tin, cu excepcion di un proyecto grandi, cu ta di bezwaarschrift. Pero ya ora bo yena bo formulario hoy en dia, mesora, casi despues di un luna bo ta contesta back caba cuanto placa bo ta haya back, bo tin cu paga, etc. Esey ta algo hopi positivo, pero tambe e desaroyo den departamento mes, especialmente despues di BBO bay invoer. Despues nos a reuni cu Recurso Humano, Departamento di Recurso Humano, cu tambe ta haciendo varios proyecto den cuadro di landspakket, anto den cuadro aki tambe e departamento a duna un tremendo presentacion. Mi ta keda hopi contento di mira tambe resultado di aña pasa, cu bo ta weta cu e grupo di, por ehempel, hendenan cu ta non actief, cu ta overtolligheidspool, cu ora nos a drenta den gobierno nan ta 80 y pico, awor aki nan ta na 8. Tambe nos a mira cu e ziekteverzuim, cu ta e AO nan den gobierno, a baha considerablemente di 8 pa 6%, cu ta algo enormemente grandi. Y tambe nos a papia di sistema di evaluacion cu awor a introduci pa empleadonan publico, e prestatie management systeem, cu ta similar na sector priva. Y asina tin hopi mas proyecto andando den cuadro aki. Despues tambe nos a papia y nos a reuni riba e proceso en general, con cos ta bayendo cu e landspakket y cu tur nos kier pone prioridad na dje. Y tambe e fondonan cu manera minister Jetten ora e na Aruba aña pasa a anuncia cu tambe fondonan cu Aruba por tin acceso na dje. Awe nos tin mas informacion cu e fondonan aki pa mediano di aña aki nan lo keda cla cu nan y pa 1 di januari otro aña nos por accesa e fondonan ey tambe. Dus riba dje ta bon reunion. Riba agenda tin tambe mas reunion cu AZV, reunion cu Departamento di Enseñansa, tambe secretario di Estado Van Huffelen lo topa cu tur trekkers nan, dus tur esnan cu ta encarga cu mas di 100 tarea den cuadro di landspakket. Y asina nos lo atende naturalmente tambe e tema di refinanciamento y interes abou pa Aruba. Te cu awor e reunion ta bayendo bon y mi tin tur fe y confiansa cu e otro reunion tambe lo bay bon. E Futura, hunto cu gobierno di Aruba, a organisa e Aruba Innovation Summit 2024 cu e tema Evolve, cu a tuma luga awe den ora di mainta. Inteligencia artificial ta birando un tema hopi importante cu tur hende mester sa di dje. E aña aki a dicidi pa pone enfoke riba e topico aki pa loke ta trata e Aruba Innovation Summit 2024. Nos di Telenoticia tabata presente na e evento aki y a entrevista director di Futura, Ulrich Hermans, como tambe Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes, pa haya un poco mas di iniciativa pa e seminario aki. Ja, nos tin nos Annual Innovation Summit, esaki ta di 4 biaha cu nos ta organisando e. Y aki e tema ta Evolve y con pa traha cu AI y empower bo teams den e workplace. Dus nos tin un sala full yen awe, dus nos ta excited pa cuminsa e dia. Definitely e tecnologia ta avansando mas cu nos kier, pero ta depende di cada ken cu nan ta dicidi adopta of no. Dus nos por encurasha hende pa adopta di un manera mas eficiente, pasobra then again, por tin e tecnologia mas caro di mundo, pero si bo no sabi con usa eficientemente, no ta bal nada. Dus nos por educa e comunidad di Aruba. Awor caba ta formando un parti grandi caba den either business of na scol tambe, dus scol tambe ta un tiki rushing pa aki con nan ta adapta nan mes tambe pa inclui tambe AI, pasobra no ta algo pa laga afo. Den business tambe, hopi business ta usa e caba como parti di content creation, skirbimento. Dus esey ta crea un area nobo di trabou nan, cu of ja, e ta formula e trabou di nobo. Dus bo ta haya cos nobo pa hasi, por ta no mester hasi cu nan tur dia bo ta bay keda ripiti di hasi, pero ta hasi bo daily task un tiki mas facil. Manera bo sa, desde cu nos a drenta gobierno na 2017, nos a pone inovacion, manera nos yama, front and central di nos gobernacion. Y den cuadro aki na inovacion di semper haya atencion. Mi ta hopi contento cu Futura a organisa e evento aki na Innovation Summit un biaha mas y especialmente cu e tema asina importante di Artificial Intelligence, manera cu a remarca hopi hende, hopi interesa den e tema y loke nos como gobierno mas tanto posibel por hasi ta yuda duna informacion pa tur hende aki cu e posibilidad y esey ta e intencion di awe tambe. Pa loke ta trata curriculum mes, pa loke ta STEM, ta algo cu tur scol tin inclui caba, hunto cu Minister Endy Croes ta trahando riba update curriculum. Loke nos ta hasi di parti di Ministerio di Inovacion ta asisti e scol na unda cu por. Nos a organisa algun pilot projects, caminda cu nos ta weta con nos por inclui mas STEM, pero vooral mas digitalisacion tambe den enseñansa, pa muchanan por ta mas interesa den materia nan aki. Y esaki nos ta haciendo ya desde aña 2019, cu hopi exito. Y ultimo aña, aña i mei nos ta trahando ku e proyekto EduTech, kaminda ku e skolnan mes por inskribí pa nan proyektonan di STEM òf digitalisashon di inovashon. Anto ora nos nan por gana un premio, anto ora e premio ta ku nos ta cover tur e gastonan pa nan por inverti den dje. Dus Minister Endy Croes ta haciendo esaki desde di curriculum, bo esei structuralmente, a nos ta yuda mas bien ku proyectonan piloto den esaki. AI ta un parti di realidad di nos tur. Nos ta haci uso di dje caba den den bida priva. Sin ku bo sa AI ta tuma over ora bo cuminsa Buska un un informashon riba algu diripiente tur e dianan siguiente te meu informashon ta pop up òf di e mesun tópiko ke meta algu ku a tuma over kaba. Importante pa nos ta pa nos sa kon nos por huz'ele na e mihó benefisio di nos mes personalmente i di organisashonnan i den kaso aki gobièrnu tambe kon nos por traha huntu pa kambia e forma di traha pa asina AI por yuda nos en bes di ta un reto pa nos. Esei ta un aspekto i otro aspekto klaro ta e siguridat, e cyber security ku nos tin ku pone mas atenshon na dje awor akinan. Mas nos bai den direkshon di digitalisashon, mas nos mester ta bon prepará pa e partinan negativo di dje tambe. Resientemente Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a reuní ku embahadora di Bèlgika na Den Haag, Hulanda, Annick van Calster, e embahador di Bèlgika na Colombia i tambe Konsul General pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, Boneiru, Sint Eustatius i Saba, esta Bert Schoofs. E embahadornan ta na Aruba pa topa ku e komunidat di Bèlgika residensiá na Aruba ku ta aproksimadamente doshen persona, pero prinsipalmente e bishita na Aruba ta pa estrechá i mehorá aun mas e lasonan entre Bèlgika i Aruba. Awe mi tabata tin un reunion ku e embahadora di Bèlgika na Hulanda i tambe e kònsùl di Bèlgika na Colombia. Nan ta na Aruba pa topa ku tur esnan, e e personanan ku ta bin di Bèlgika ku ta biba na Aruba, ku nan ta kalkulá ku ta rònt di doshen persona, pero tambe prinsipalmente pa weta kon por trese, estrechá e lasonan entre Aruba i Bèlgia. Kon ku bo mir'é, espesialmente awor akinan ku nos tin Universidat di Aruba su fakultat nobo System, nos tin un relashon hopi estrecho ku Bèlgia, pasobra ta e KU Leuven, e Universidat di Leuven ta esun ku ta yudando nos ku e e fakultat di System. Esei ta trese nos hopi mas serka di otro i e ta krea mas oportunidatnan tambe. Pero tambe nos tin studiantenan di Aruba na Bèlgika i nos tin basta lasonan komersial tambe. E tabata un bon reunion kaminda nos a enfoká espesialmente riba e posibilidatnan ku tin, ku ta hopi, pa yuda nos diversifiká nos ekonomia pa asina nos por ta mas fuerte i mas resiliente. E televidente ora nos bolbe Horacio Oduber Hospital a tene varios sesion di informacion tocante e estudio di Physician Assistant. Tambe Funari ta eligi presidente nobo en conexion cu nan 45 aña di existencia. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Televidente, danki pa keda cu nos. Recientemente, Horacio Oduber Hospital a tene varios sesion di informacion tocante estudio di Physician Assistant. E estudio di PA ta uno bastante popular na Hulanda y sigur tambe uno interesante pa Aruba explora. Te na momento aki no tin ningun Physician Assistant riba nos isla den e funcion aki. Departamento di HOH Academy hunto cu Geert van den Brink, coordinador di e masteropleiding aki na Han University of Applied Sciences na Hulanda, a duna informacion amplio di e trayecto y tambe e exigencianan pa por studia esaki. Hoe zien die studenten er dan uit? Een physician assistant is voor Aruba een nieuw beroep. We hebben op dit moment nog geen physician assistants die hier aan het werk zijn. We hebben op dit moment wel één student die bezig is met de opleiding. Als zij afgestudeerd is, dan zal zij de artsen kunnen ondersteunen in hun taken en ook een heel deel overnemen van die taken. Dat zorgt ervoor dat we op een goede manier het artsentekort voor een deel kunnen compenseren. We geven ook aan verpleegkundigen of aan mensen die al een bacheloropleiding in de zorg hebben, geven we ook kans om zich door te ontwikkelen, om nog meer specialistische taken op te nemen, nog meer verantwoordelijkheden. Dus het is voor alle partijen een win-win situatie. De HOH Academy is het centrum dat zich bezighoudt met opleidingen voor binnen het ziekenhuis, ook buiten het ziekenhuis. Wij hebben gezorgd dat de randvoorwaarden voldaan zijn. Wij zijn eigenlijk de link tussen de opleider in Nederland en de student die het hier, ja, die het opleidingstraject dan ingaat. Ja, ik kom uit Nijmegen, Nederland. En werkzaam binnen de Hogeschool van Arnhem en Nijmegen voor de opleiding Physician Assistant. Dat doe ik 3 dagen in de week. 2 dagen in de week ben ik werkzaam binnen het Radboud UMC voor diversiteit en inclusie voor de geneeskundeopleiding, tandheelkundeopleiding en biomedische wetenschappen. Hij is voor de patiënt, maar dat is wat flauw. De mensen worden opgeleid in de directe patiëntenzorg. Het is voor mensen die een bacheloropleiding hebben en 2 jaar werkervaring hebben, die dan vervolgens binnen een instelling een opleidingstraject voor physician assistant aangaan. En dat doen we dan met ons drieën, noemen we dat dan. Dat is de werkgever van de student zelf en de opleiding. En met z'n drieën proberen we dat allemaal tot een goed eind te brengen. Mi nomber ta Janina de Freitas, mi ta trahando como klinisch verloskundige y echoscopiste na polygynaecologie y verloskunde. M'a scoge pa e opleiding aki door cu mi ta traha hunto cu un grupo di 6 specialista. Nos ta wak patiëntnan cu un indicacion medico cu ta bin cerca nos. Y mi ta haci tur echo mediconan tambe, dus mi ta kier un tiki mas achtergrond den mi opleiding, den mi carrière. E opleiding ta hopi uitgebreid, hopi diferente cosnan cu eigenlijk bo no ta wak na gynaecologie. Mi ta loop mee awor aki riba tur ja, diferente specialismenan, chirurgie, interne, despues geriatrie. Dus leuk pa wak diferente specialisme. E samenwerking ta bay hopi bon. Un biaha pa siman mi tin scol, door cu ta tijdsverschil, waarschijnlijk casi tur siman ta marduga, 4 di marduga, dus zwaar, pero e ta bayendo bon, ta bayendo leuk. No semper t'ey! Y prepara pa maart 26, Aruba Marriott and Stellaris Casino hunto cu Ritz-Carlton lo organisa pa prome biaha un Virtual Job Fair. Aranza Sanchez hunto cu Jason Seng tin tur e detayenan pa loke ta trata e oportunidad unico aki pa solicita pa un trabao na Aruba Marriott como tambe na Ritz-Carlton Aruba. Mi nomber ta Aranska Sanchez, ami ta Human Resources Coordinator na The Ritz-Carlton Aruba. Mi nomber ta Jason Zeng y ami ta HR Manager na Aruba Marriott Resort. Awe orguyosamente nos ke anuncia cu pa prome biaha nos ta organisa nos Virtual Job Fair. Y esaki lo tuma lugar maart 26 di dies ora mainta pa cuatro ora di atardi. Aranza, kico ta un Virtual Job Fair? Wel, un Virtual Job Fair ta nifica cu e job fair aki ta completamente online, e ta virtual. Dus bo no tin cu sali di bo cas. Si bo ta na cas, bo tin laptop, iPad, telefon, bo ta riba vakantie, bo por subi riba e website y bo por aplica y nos tur ta ey pa asisti bo. Recurso Humano y tur e lidernan di e departamento t'ey pa cualkier pregunta cu boso tin tocante tur e posicionnan cu nos tin habri. Y con bo ta registra? E ta hopi facil. Bo ta simplemente bay riba arubamarriotthotels.vfairs.com. Ora e pagina habri, na bo man drechi ariba tin un boton cu ta bisa Register. Bo ta simplemente registra, pero ta hopi importante pa bo tin un email valido. Ora bo haña bo email, bo ta kla pa asina mart 26, 10 or mainta, e ta bira available ku bo por atendé e virtual job fair aki. I kon nos por imaginá e virtual job fair aki ta bai ta? Wèl, e virtual job fair aki ta bai ta manera un job fair normal en persona. Manera bo registrá online, bo ta drenta den e lobby ku diferente booth ku ta bai tin di Ritz-Carlton Aruba i di Marriott, unda ku diferente departamento ta bai tei, lider di e departamentonan ta bai tei, Recurso Humano ta bai tei pa kontestá kualke pregunta ku boso tin di e kualkier posishonnan ku nos ta bai tin online. Aruba Marriott Resort hunto ku The Ritz-Carlton Aruba ta invitá henter pueblo di Aruba pa registrá i join nos promé Virtual Job Fair mart 26 di 10 or pa 4 di atardi riba nos website arubamarriotthotels.vfairs.com. No ta importá na unda bo ta rònt di mundu, bo por subi riba nos website pa registrá i join. Nos ta warda bo! Evento organisá pa Exprodesk e Aruba Showcase Event kaminda Ministerio di Ekonomia huntu ku Departamento di Asuntunan Ekonómiko a invitá diferente empresarionan di Aruba pa asina nan por eksponé nan produktonan ku ta traha aki na Aruba mes. Parti di nos maneho ta stimulá nos produktornan lokal. Tin hopi hende na Aruba ta produsí produktonan hopi bon, di alta kalidat i tin ora nan no sa kon pa yega na e klientela. E ora nos a disidí di organisá. Evento aki, e Unidat Expro-Desk di Departamento di Asuntonan Ekonómiko ku ta dirigí na stimulá tipo di empresarionan aki, nos a disidí di invitá nan den e evento aki kaminda nan por showcase nan produkto i bendé na lokal i na turista, yudando nan pa nan por bende. Pero tambe nos a lansa awe un website, un plataforma riba showcase kaminda ku e produktornan por pone nan produkto ku nan por e ora bende na otro hendenan por wak e website lokal, turista, hende di afó por wak kiko ta wòrdu produsí na Aruba. Anto e ta pone nan yega mas serka di e klientela. Pues nos meta ta pa stimulá nan, pa sigui stimulá nan, invertí den nan i yuda nan pa nan por bende nan produktonan. Ta kere tin kosnan hopi bunita i bon ta wòrdu traha na Aruba. Pero ya, tin ora ta difícil kisas cu e gastonan, anto ora cu e tipo di eventonan aki nos ta yuda nan cu nan ta haya acceso na un clientela. Ex Economista Zaken Expert ta sumamente contento vooral pa wak e interes cu tin den nos productonan traha aki nan na Aruba. Pero mi tin cu bisa cu esaki ta djis un sample di loke ainda nos tin hopi mas cu ta wordo produci. Pero nos kier a toch trece un Mustra e variedad cu tin, pero nos ta sumamente contento pa wak cuanto hende ta bini a tambe gusta e productonan, no? Dus esey ta hopi hopi, mi bisa berdad, nos ta haya un exito rotundo. Nos ta support tur e empresarionan chikito, no ta tur, no ta solamente pa e grandinan gobierno ta traha, gobierno ta traha tambe pa esunnan chikito y esunnan local, esunnan cu ta produci local, cu tin hopi bia talento y nan ta combina material tambe hopi bia cu creatividad, cu arte, cu cultura, anto cu cosnan cu ta autentico di Aruba. Anto esey mi ta kere ta por ta haci e parti mas bunita cu awe nos ta showcase kico Aruba tin pa ofrece, e parti autentico. E vision di gobierno ta pa sostene cumpra local, sostene productornan local tambe e parti di agricultura cu tur esakinan. Dus sigur cu si ta bay tin mas evento. Aruba ta un pais cu tin un potencial hopi grandi y nos tin productonan cu ta riba mercado internacional caba, por ehempel e productonan di Aruba Aloe, tin productonan por ehempel e pica di papaya cu tin interes grandi di pafo. Pues asina tin productonan hopi bon y mi ta kere nos tin djis kere stimula nan. Resientemente Stichting Funari a cumpli nan di 45 aniversario di existencia. 45 aña voluntariamente ta yuda persona cu limitacion y en conexion cu e celebracion aki, e stichting a organisa un evento pa nan cliente y tambe a indica cu e presidente Gabriela Helder lo baha for di su posicion y Danilo Werleman lo bira e presidente nobo di Stichting Funari. Nos di Telenoticia ta presente na e celebracion di 45 aña y a entrevista presidente saliente como tambe presidente nobo di Funari. E reto mas grandi ta ku klaramente bo tin hendenan ku tin ku ta desabilitá na Aruba, e ta difísil pa nan pa haya e sponsor, pa haya e, ban por bisa, e means pa asina nan por yuda nan, pa asina nan por develop nan mes. Funari ta yuda ku esei, trese nan na Funari, duna nan e chèns pa no únikamente yuda nan den nan ku nan tin movishon, pero tambe mente nan ta ta wòrdu getrained, nan ta haya trainingsnan ku mester pa asina por ta no únikamente nos ta yuda hendenan di edat, pero tambe nos ta yegando mas na e muchanan yònnan tambe ku mester di e hulp pa asina por sigui studia. So e bedoeling di Funari ta no únikamente yuda e esunnan aktualmente desabilitá di edat, pero tambe yònnan. I e reto mas grandi klaramente ta e fondonan. Mi ta kere plannan ta bay keda mesun kos, sigui buska manera pa engrandesé Funari wak pa nos klientenan haya un mihó ayudo serka nos. I klaramente nos mester di e sponsornan pa yuda kesei tambe i nos ta bay sigui pusha pa asina por yega na e sponsor nesesario i klaramente sin lubida ku e obispado tambe ta yuda nos hopi bon ku ku e e luga ku nos tin usando aki na Sabaneta i Purba di hasiel un lugá un tiki mas agradabel, un tiki mas leuk pa nos klientenan. Mi ta lagu'e den bon estado, nos ta trahando duro, mi ta baha den e posicion di voorzitter pero mi ta keda miembro si di bestuur, cual esey ta hopi importante pasobra cu nos mester keda yuda, nos mester keda duna tambe bek. Anto ki ta pasa ta awoki nana nos tin cu sigui busca mas hende Pa asina e nana por traha pa Funari. E ami no ta kere den un bestuur ku ta keda hopi tempu. Pa ki motibo? Pasobra bo ta bo ta bo ta bira muchu kustumber. E ta bira un kustumber i e mester keda un challenge. I kada posishon tin un challenge ku nele. Dus esei pa mi ta e parti mas importante. Ku awoki nanan Danilo a tuma over e voorzitterschap. E ta un challenge p'el. Danilo ta fuerte den esaki i mi ta kere tambe Danilo ta un un added value pa nos. Dus Danilo a tabata ku no ku mi desde ku mi a forma bord na binti 22 i awoki nana el a tuma over e voorzitterschap. Sí, 45 aña pasá Zur Gracio Graciosa, si mi no ta ekiboká su nòmber ta pa mi no menshoná kos fout, a kuminsá ku e organisashon mirando ku Tabata tin hopi persona ku no tabata tin nada, bo sa, personanan ku limitashon, nan no por sali. Anto bra el a disidí di bin ku e kambio. Dus e tabata e promé advocate pa nos personanan ku limitashon i mi por bisa agradesido na djele, na su na su trabou awe nos tin fruto ku nos tin kada biaha klientenan nobo ta biniendo saka nos i bo ta bisa tambe nos tin ku ta mas konsiente di kuantu persona ku limitashon tini. Tin hopi estudionan ku a ser hasí, pero jammer genoeg no ta tur ora e kontaktonan t'ei pa nos por haña tur informashon. Manera tin ta bisa bo ta geheim, tin ta bisa bo otro konan. Pero mi ta haña si ku si nan tuma nota ku Funari ta hasiendo un bunita trabou pa nos hendenan ku tin un limitashon di un forma òf otro i nos no ta ekskluí ningun hende. Dus tur hende ta wèlkòm serka nos. I resientemente e mundu di Bikers Club a konosé un grupo nobo. Esaki despues ku e grupo a interkambiá di idea ku e Biker Club di nos hermana isla Kòrsou, esta Easy Riders Curaçao. E grupo nobo di bikers a yama e grupo aki Easy Riders Aruba. Nos di Telenoticia ta ta presente na e inaugurashon di logo i e Motorcycle Club i presidente Jean Marc Rasco huntamente ku presidente di Easy Riders Curaçao, Vernon de Lannoy ta elaborá mas ariba esaki. Bon, nos ta un grupo di amigo cu semper ta core hunto. Nos tabata hunto caba den un otro club, pero despues nos a dicidi sali. Nos a dicidi, ami como president tambe a dicidi di bay tuma un pauze. Pero despues atrobe nan kier a bay sali core, nos a dicidi core como amigo, pero despues di nan nan a dicidi di oficialise, cual mi no tabata kier na prome instante. Pasobra mi no tabata kier a bolbe bai challenge ki atrobe. Pero manera e nomber mes ta bisa, Easy Rider Era, e ta un era nobo. Dus el a dura nos mas o menos un shete, ocho, nuebe luna pa deliber'é. Pero bia kisa nos a bisa ok, nos ta bai hasié, nos ta hasié korekto. Pa kasualidat djaluna ke pasa nos a firma nos statutonan. Nos ta un vereniging ofisial. Ta men e ora enanan pa nos por hasi nos máksimo esfuerso pa nos por bai dilanti ku e klup. Cuanto miembro boso start caba cune awe? Awor aki nan nos ta total 14 miembro. Nos a conta, bon, ami persona door di nos tabata buscando un nomber y ya, mi ta bisa berdad, nos hermana Isa Corsou pa e ultimo cinco añanan sigur mi ta participando na e ride nan añanan y e manera con nan ta haci nan ride nan semper mi a gusta. Mi kier a gradici nan tambe pa ora cu mi a haci e yamada en busca di un nomber. Anto nan a habri e porta pa nos pa nos por usa e nomber Easy Rider. E ora nan no mas ku nos ta hasi Easy Rider Aruba. Anto e ora nan a tresé den e bord, el a kai den bon tera i ata nos ke awe. Bon, nan a aserká nos i mesora mi a pensa ku ta un bon idea pasobra nos konosé otro hopi aña kaba. Mi ta bini na Aruba komo dieseis aña kaba bin kore motorcycle ke mi konosé nan tur, di tur e teamnan i ora Jean-Marc ku Nico a aserká mi, mi a un bon idea, mi a present'é na nos bestuur i mesora nan a bisa si pasobra nan tambe a gusta e idea. I awe mi ta pará aki na nan pa nos introdusí nan awe na pueblo di Aruba. Manera boso sa tur aña nos ta bini Aruba Dia di Bandera. Esaki ta nan di di bini shete aña ku nan ta ofresele. Di Kòrsou a kuminsá un tiki mas lat. Esaki ta nos di bini sinku aña. Di bini sinku aña nos ke selebr'é en grande. Di manera mi a bisa den e e rueda di prensa, nos ta dediká na un amigu di nos, bon di miembro di e bestuur ku a fayesé e aña aña pasá sèptèmber, ta John Djaun. Anto rònt di esaki nos ta pone un fiesta, nos ta yam'el e Celebrate Life, pasobra bida ta dushi pero bida por ta hopi kòrtiku tambe. El a bai laga nos hopi yòn i ta bisei nos ke konsientisá tur hende, biba konsiente pero gosa di bida si. E evento ta tuma lugá di 26 di yüni te 3 di yüli. E dia ofisial di nos rai ta 2 di yüli. Mi ke gradisí abosnan tambe komo Telearuba pa ta presente pasobra sin bosnan nos no tin e coverage aki i Telearuba sigur ta yuda nos deporte di motorcycle bira grandi i mesora mi ke invitá tur e bikersnan di Aruba, Boneiru, Kòrsou tur bini dia nos ride e ta bai bira algu grandi e ta bai bira algu fenomenal si bo no ta ei bo ta pèrdè. Danki. Y televidente mas aki un rato Centro pa Hoben y Famia ta muda. Nos tin e detayenan. Y tambe den nos segmento di salud lo trata e topico di malesa di riñon cu un dokter experto local cu lo splica e sintomanan. Keda cu nos, nos ta bek mesora. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Busca bo Banco di Caribe Tina Account Pone bo placa move cu bo Tina Account Cu mi Banco di Caribe Tina Account Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tina Account Bo placa, bo libertad. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Sentro pa Hoben i Famia ta un organisashon ku ta yuda e hobennan ku ta pasa den situashon no adekuá pa eksperensiá, por ehèmpel, momento ku tin maltrato den kas òf abuso, i den un entrevista ku Yvonne German Bermudez di Sentro pa Hoben i Famia ta elaborá ku e organisashon lo ta mudando di ofisina. Sentro pa Hoben i Famia entrante mañan lo ta available, lo ta lokalisable na Belgiëstraat dos, ku ta na e edifisio di FCCA na banda di Wendy's, unda ku Departamento Asunto Sosial t'ei einan aktualmente. Nos lo ta den e edifisio ei, nan por keda lokalisá nos awor aki via email, ku ta nos email di Sentro pa Hóben i Famia, pero tambe lo por yama nos na 528 8200 i 528 8100. Nan por haya kontakto ku nos. E instansianan ku lo ta bai tei einan pa e temporada ku ta bin lo ta Departamento Asunto Sosial, e tim di Departamento Asunto Sosial ku ta ubiká den edifisio aki, tambe Tienda di Edukashon ku ta e telefon 161 pa mayornan ku por yama anytime pero tambe por yega einan i puntra pa un trahadó sosial einan pa haya nan servisionan. E demas instansianan ku tabata traha huntu ku nos akinan temporalmente lo ta den nan mesun edifisio na unda ku por lokalisá Wit Gele Kruis den e diferente barionan, Fundashon pa Nos Muchanan na nan edifisio na Dakota, Fundashon Respetami banda di Misa di Playa, FADA ta nan edifisio da Dakota, asina i Plan di Mayor plonto tambe lo anunsiá na unda nan lo ta lokalisá. Y televidente, nos kier a corda bo un biaha mas di e encuentro informativo Cana Hunto Cu Mi, cu lo tuma lugar djabièrnè 22 di mart na Teresita Center na San Nicolas. Tópiconan cu lo trata tin di haber cu demencia y diferente aspecto di embehecimento. Horario lo ta di seis ora y mei pa nuebe ora y mei di anochi y entrada lo ta gratis. Lo tin diferente oradornan manera trahador di Departamento di Asunto Social, Psicólogo di Centro di Memoria, gerontoloog y projectcoördinator di Huntu Grandi, Grandi Huntu. Pues marca e kalender pa e encuentro Cana Huntu Cu Mi djabièrnè 22 di mart na Teresita Center na San Nicolas. Casonan di cancer di tripa na Aruba ta uno preocupante. Den ultimo añanan caso ta aumentando no solamente den personanan riba 60 aña, pero den gruponan mas hoben. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo comparti cu nos tocante cancer di tripa, puntonan importante entre nan factor riesgo, sintomanan con pa preveni cancer di tripa. Cancer di tripa ta significa cu e celnan cu nos tin normalmente den nos tripa ta cuminsa crece incontrolabel y ta cuminsa den un polipo chikito cu ta wordo considera benigno. Especialista Dòkter Franca di Fundacion Coresa a comenta cu si e polipo aki bira mas grandi e por bira cancer. Polipo ta manda un fret chikito cu ta crece den bo tripa y semper e poliponan ta benigno. Pero den careda di tempo nan ta keda crece crece nan ta bira un bulto bulto te ora nan ta bira cancer. Entonces djeinana nan ta pasa door di bo wand y logicamente nan por sai uit dus bai na otro organo. Bo por tin cancer di tripa sin sinti niun sintoma. Pero si bo sinti algun sintoma, semper ta importante pa controla esaki. Dòkter Franca ta kompartí ku nos kua ta e síntomanan mas komun ku mester keda pendiente pa ku kanser di tripa. E síntomanan ku mi ta bisa tur hende pa tene kuenta kuné ta e promé pa mi ku ta un síntoma di alarma ta sanger den bo af. Lógikamente sanger den bo af por nifiká ku bo tin ambei, bo tin un herida, bo tin algu hopi simpel, pero tòg mi ta haña sanger di af ta un síntoma di alarma. Otro síntomanan ta por ehèmpel doló di barika, bahamentu di peso, si por ehèmpel pa chèk bo sanger anto bo tin anemia. Hopi biaha hende por tin hopi aña, hopi tempu dolor di barika i ta no por komprondé. I tin par hende no tin niun síntoma. Tin par hende ta sinti solamente ku nan patronchi di af ta kambia. Keme normalmente bo ta bai tur dia, un dia e ta kumsa kambia, e ta bira duru, e ta bira suabe, e ta bira, pa mi sa esaki, e ta bira iregular. Tur esenan por ta síntoma ku tin algu ta going on den bo tripa. Pero kiko ta e faktornan di riesgo ku ta oumentá e chèns di desaroyá póliponan i kanser di tripa? Ku no sa ku ta faktornan di riesgo ta por ehèmpel uno. Si den bo famia tin hende ku kanser na tripa òf hopi pólipo den nan tripa, kòrda esei bon. Si bo ta konosí ku un malesa inflamatorio króniko di bo tripa, manera kolitis ulserosa, zikte van Crohn, un hende ku ta kome hopi karni, hopi karni kòrá, no sa, obesidat, humamentu, alkohòl i tambe un bida sedentario, dus un hende ku no ta move hopi i tiki ehersisio. Dòkter Frank a komentá ku e situashon di kanser di tripa na Aruba ta algu alarmante. Segun Dòkter Franca, e mortalidat na Aruba ta dos pa tres biaha mas hopi ku Hulanda. Loke nos ta wak ta, no solamente mundialmente, nos ta wak na Aruba tambe, ku e insidensia, dus hendenan mas hende ta hañando kanser na tripa, esei ta algu mundial. Pero nos ta wakiendo tambe ku no esei so, nos ta wakiendo ku mas hende yòn ta hañando e. Na Aruba, ku ta regarda kanser na tripa, e ta eigenlijk algu alarmante. Pasobra mi tin tur e datonan di hospital, datonan di Aruba, unda ku ta mustra si nos trek bek desde dies 2010 te awoki e tendensia ta ku e ta subi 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 bai. Esei ta un tendensia ke mi tin mas hende ta yendo kanser na tripa. E otro kos ta tambe ku e otro tendensia ta ku mas hende bou di 55 aña tambe ta yendo kanser na tripa. Lógicamente esei ta alarmante. I ora bo bai wak kiko ta pasa mas hende ta hañando mas hende yòn, e mortalidat na Aruba ta haltu. E mortalidat na Aruba ta dos pa tres bia mas haltu ku Hulanda, por ehèmpel. Lógicamente kome mas saludabel, mas fruta, mas berdura, baha peso, stòp di huma, ménos alkohòl, stòp alkohòl, buska pasa den bo famia si tin hende ku malesa di tripa, manera pólipo òf kanser di tripa. Si bo tin un malesa manera ziekte van Crohn òf colitis ulcerosa, dus un colitis crónico, un inflamashon crónico, Keda kontrolá si ku bo spesialista pa keda chèkòp. Si bo yegi saka polip den pasado, pun papia ku bo dòkter di kas, puntr'el ki tempu bo tin ku bai sak'é atrobe. Eseinan ta kosnan ku abo mes por hasi, lógikamente. Si por ehèmpel bo dòkter di kas tambe konstatá un bia ku bo tin un anemia, bo hero ta bou, sigui bai find out pakiko bo hero ta bou. No ta normal ku un hende su hero ta bou. Esei ta loke bo mes por hasi. Pero bo por imaginá bo ku nos por hasi hopi nos mes, pero manera mi a. Enfatisá e echo ku nos mortalidat ta haltu pasobra nos ta diagnostiká muchu lat. Ke men básikamente nos ke bai bèk i gara e hendenan den e estadio promé ku nan haña kanser. Nos ke gara e hendenan ku e polipnan. Esei ke men ku nos tin basta tempu kaba ta analisando i pensando huntu ku un grupo, mi ta papiando di un grupo grandi, hospital, AZV, Stichting Bob, DVG i nos fundashon Coresa, pa kon nos ta bai kuminsá ku un programa di screening. Meskos ku nos ta hasi na Hulanda, meskos na Inglatera, meskos na Merka i meskos ku Kòrsou por ehèmpel tambe ta hasi. E programa di screening básikamente ta nifiká ku un hende ku no tin síntoma, pasobra mane bo a bisa bo un polip chikitu no ta duna bo síntoma. Bo por hasi un tèst den bo af, un tèst di pupu, dus e tèst ei ta bai laboratorio. Laboratorio ta bai wak si tin rastro di sanger. Si tin rastro di sanger, dus e ta positivo. Bo ta bai bin hospital pa bo hasi un tèst di tripa. Esei ke men ku básikamente ora bo no tin síntoma nos ta hasi un tèst, nos ta purba eigentlik gara bo na tempu, hasi e tèst na tempu i purba haña e polipnan chikitu i kòrta nan pasobra esei ta algu hopi fásil. Kanser di tripa eigentlik ta un malesa ku ta prevenibel i prevenibel den sentibo sentido ku mas trempan bo karel i e ta tèst bo pa kurel. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Otro siman lo pasa e di dos parti di entrevista na unda Dòkter Chris Franca lo comparti mas tocante con pa diagnostica cancer di tripa y ki tratamento tin posibel. Yawe den mente positivo Belkis Mero tin tres paso con abo por sigui pa yega na prosperidad den bo bida. Conta nos Belkis. Saludos televidente. Bon bini na Mente Positivo. Awe mi tin un mensahe. E ta bisa, Tin bunitesa y prosperidad den kada momento. Awor, kiko ta lokual bo tin ku imaginá? E bunitesa i e prosperidat di e momento. Imagin'ele, hasiele tambe. Bo sa, un kos kaminda abo ta bai bisa bo mes, Nos ta próspero i bida ta bunita. Tambe kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai sinti e bunitesa i prosperidat den nos kurason. Ora bo ta hasi e tres pasonan aki, sa ku bo ta kambiando situashonnan di paden bai pafó. Hasié anto bo mes lo ripará ku kosnan ta kuminsá kambia. Ban kuminsá multipliká lokual ku sí ta bon i lokual ku ta positivo, pasó tur kos ta bunita i ta próspero. E acurado den internacional Vladimir Putin lo sinta 5 aña mas como presidente di Rusia. Tambe Corte Americano dicta cu Donald Trump no mester paga e boet di 464 miljoen di dollar mas. Tur esakinan y mas na caminda, keda cu nos. Grandesa di bo pueblo ta nos gran cordialidad. Historia. Un pais chikito, pero cu un historia grandi. Y nos hendenan sigur ta gran parti di historia aki. Pronto, a traves di Telearuba, bo historia bo tin cu cont'e. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y den nos segmento internacional, ex futbolista Dani Alves a wordo laga den libertad. Esaki despues di a paga un boete di un miyon di euros. Alves a haya un sentencia di cuater aña y mei pa agresion sexual contra un mucha muher di 23 aña di edad na Barcelona. Ademas, durante fin di siman tabata tin eleccion na Rusia, na unda Vladimir Putin a wordo reelegi como presidente di Rusia te cu aña 2030. Y tambe comunidad cubano na Miami ta apoya e protestantenan cu ta tumando lugar na Cuba, na unda gobierno di Cuba tin un deficiencia den e servicionan publico, sin coriente y tambe sin internet. E abogadonan di Donald Trump a notifica na corte cu Trump no tin cu paga e but di 464 miyon di dollar, unda cu un but a wordo duna pa hues di New York pa motibo di fraude civil. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La justicia española deja en libertad al futbolista Daniel Alves bajo una fianza de 1 millón de euros. Recordamos que el futbolista fue condenado a 4 años y medio de prisión por violar a una joven en una discoteca, pero ahora la audiencia de Barcelona le deja en libertad condicional siempre y cuando entregue sus pasaportes, pague ese millón de euros y no tenga ningún contacto con la víctima. Esta decisión lleva cuando Daniel Alves llevaba tan solo un cuarto de su pena dentro de prisión y además se ha adoptado por mayoría y no por unanimidad. Ahora Daniel Alves saldrá de la cárcel cuando pague ese millón de euros y la abogada de la víctima ya ha criticado esta sentencia porque habla de justicia para ricos, por lo que la salida de Daniel Alves es inminente. El presidente de Rusia, Vladimir Putin, ganó unas elecciones que solo tenían un posible resultado, su reelección hasta el año 2030. La jornada estuvo marcada por cientos de manifestantes en Rusia y varias embajadas que llegaron a los colegios electorales para participar del mediodía contra Putin, una demostración simbólica que invitaba a los ciudadanos a anular sus propias boletas electorales o votar por alguno de los otros 3 candidatos sin chance real de ganar. El vocero del Consejo de Seguridad Nacional de la Casa Blanca dijo que obviamente las elecciones no eran libres ni justas, debido a que Putin había encarcelado a sus oponentes políticos, como lo hizo con Alexei Navalny. El líder opositor, quien falleció hace un mes en una prisión de Siberia en circunstancias aún desconocidas. Justo el domingo de elecciones, Putin se pronunció por primera vez sobre la muerte de Navalny. En cuanto al señor Alexei Navalny, sí, falleció. Siempre es un acontecimiento triste. Bueno, hemos tenido otros casos en los que han fallecido personas en lugares de privación de libertad. ¿No ha sucedido esto en Estados Unidos? Pasó más de una vez. Бывало y неоднократно. Putin confirmó que días antes de la muerte de Navalny le informaron de una propuesta de intercambio por prisioneros rusos y que estuvo de acuerdo con hacerlo. La prensa europea destacó las protestas en contra de Putin y medios como el Daily Mail titularon de manera sarcástica ¡Qué sorpresa! Putin ganó. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Tele Aruba. La movilización de decenas de personas en varias ciudades de Cuba durante las últimas horas para protestar generó reacciones de apoyo de esa comunidad en Florida que solicitó asistencia al gobierno de Estados Unidos. Y es hora que el presidente Biden, si tiene la tecnología, utiliza esa tecnología para que deje que el pueblo cubano pueda comunicarse entre ellos. Porque la primera cosa que hace el gobierno cubano cuando tiene un tipo de situación, cuando tiene demostraciones de miles y miles de personas en las calles, paran el internet. Activistas en el sur de Florida destacaron el peligro de arresto que enfrentan los manifestantes en Cuba. Casi 300 personas fueron sentenciadas por su presunta participación en las protestas ocurridas en julio de 2021. No está sucediendo otra cosa que el despertar cívico y patriótico de un pueblo que se ha cansado de vivir bajo la esclavitud, bajo la presión y bajo la falta de libertades. Los cubanos han sido muy claros en las calles, asumiendo el mayor costo posible, que es la propia vida. Han sido muy claros en que la salida es la libertad. Este lunes el Departamento de Estado se pronunció. Creo que lo que estamos viendo es un reflejo de la terrible situación que vive la isla. El presidente de Cuba, Miguel Díaz Canel, reconoció a través de su cuenta en la plataforma X que varias personas han expresado inconformidad por la situación del servicio eléctrico y la distribución de alimentos. Cuba vive una de sus peores crisis económicas y energéticas, exacerbadas por apagones, escasez de alimentos e inflación. Es el reporte. Soy José Pernalete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Continúan los desafíos legales y económicos para el candidato republicano Donald Trump. Sus abogados dijeron este lunes que el expresidente no ha podido obtener una fianza para asegurar la sentencia civil por fraude de 464 millones de dólares en su contra. Trump y su compañía deben pagar una fianza por el monto total la próxima semana para evitar que la fiscal general de Nueva York, Letitia James, pueda cobrar mientras el exmandatario apele el veredicto. Entre 30 compañías de seguros que contactaron, ninguna quiso asumir la responsabilidad de garantizar una cifra tan alta. En la inusual circunstancia de que se emita un bono de este tamaño, se entrega a las empresas públicas más grandes del mundo, no a individuos o empresas privadas. Entre tanto, la carrera presidencial empieza a ganar tracción con el anuncio de que la campaña del presidente Joe Biden acumuló 155 millones de dólares en efectivo, superando con creces el total disponible de su oponente Donald Trump. Biden recaudó 53 millones solo en febrero. Mientras la campaña de Trump hasta final de enero tenía solo 36 millones de dólares en efectivo, los candidatos intercambian cada vez más críticas. Biden acusó a Trump de ser demasiado viejo y estar incapacitado mentalmente. No se lo digan. Cree que se presenta contra Barack Obama. Eso es lo que dijo. También Trump criticó duramente a Biden durante el fin de semana, pero fueron otros comentarios controversiales los que generaron titulares, cuando se refirió a qué pasaría si perdiera las elecciones. Vamos a imponer un arancel del 100% a cada automóvil que cruce la frontera y no podrán vender esos automóviles si soy elegido. Ahora, si no soy elegido, eso va a ser un baño de sangre para todos. Eso será lo de menos. Va a ser un baño de sangre para el país. Los comentarios de Trump se hicieron durante un mitin en Ohio, mientras criticaba a los chinos por sus plantas de vehículos en México. Muchos, incluso varios legisladores, vieron estas palabras como una amenaza de violencia, pero su campaña insistió en que se refería a la industria automotriz, no a la violencia política. En mi opinión, no son personas. En ese mismo discurso, Trump también llamó animales a algunos inmigrantes indocumentados en Estados Unidos, definiéndolos como inhumanos. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.